Gɔaa, ɛ nɛr malä wëë kä yɛ, so ci lɔcdä tɛth, lar yɛ tɛth lɔaac ɛn dämandun yɛ rɛ la bɛ. Kɛ lɛr com ni kɛn ta̱a̱ gaŋ kɛ wä dee kɔr gaŋ ɛ gua̱n tɛr. Lar yɛ tɛth lɔaac ɛn naath guäthnikun diaal ta̱a̱ ɛ thi̱n. Inɔnɔ. So cä bɛ raar kɛ thiaŋ kɛ cäŋ 11, kä pay 11 ruɔ̱n 2025. Inɔ. Kä mɛn bäkɛ raar kɛ thiaŋ dɔ̱ dee bɛ raar mɛn daan, duŋni ɣöö cɛ jɔɔc cɛ ni busy walɛ. Cɛ te ti ŋuan ti cɛ te wur kädiɛn. Kɔlɛ pay lɔ̱ŋ tɛ̱̈ɛ̱. Inɔ. So nɛy ri guäthnikun diaal nɛy ri bi message jek dɔ̱ ca wa̱r kä kɛ. Kɛ nɛy ri dɔ̱ bi jek, kɛ gua̱a̱th dɔ̱ bi kɛn jek mi ruac ɛmɛ. So lar yɛ tɛth lɔaac. Kä lar nɛy diaal in guur pec ɛmɛ. So lar kɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t. Nɔnɔ. Ko lar kɛ shukran kɛ mɛn di̱i̱t la kɛn. So ɛn cɛ ben, kɛ ta̱a̱ cum mi lan a lät yɛ. Kɛn ta̱a̱ gaŋ kɛ wä dee kɔr gaŋ dee gua̱n tɛr. So cɛ ben ka agenda. Cɛ ben ka agenda ni ti cop diɔ̱k ti go̱o̱r ɣöö bä highlight kä kɔn. So agenda ni da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱ ala agenda nhiam ta̱a̱ kɛ agenda mi lat, nɛy ti cɔal Kitgwang. Tëëkɛ ti go̱o̱r ɣöö bä la̱t kɛ kɛɛl kɛ nɛy tin te kä SPLM-IO plus nɛy tin te kä IG tin te kä Lɔw rɛy Lɔw. Inɔ. Nyɔk agenda rɛwdɛ ta̱a̱ kɛ mi bä lar nɛy tin te kä Gambɛl, especially politician Gambɛl. Inɔ, nɔ kɛnɛ nɛy tin te kä, tin la youth, tin te luaak Kuɔth, tin cɔal youth malä kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn tin lat mal kä ji̱ Gambɛl. Agenda diɔ̱ɔ̱kdiɛn bä duɔ lar kɛ kui̱ nɛy tin te kä refugee camp ni, especially kä Ethiopia. So kɛn agenda da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱ kɛn bi ruac thi̱n tɔ. Inɔ. Kɔn cäŋ bi kɔn wä bär, so lat kɔn wecdan kɛ wec kɛɛliw la lat kɛ ni kɛ ruac. Inɔ ruacni kɛn kun a la kɔn bin ba mi gɔaa ba wä jek rɛydiɛn. Thilɛ mi dee mi lat, thilɛ ci na ruac. Ɛn bɛ tuɔk kɛ jɛn agenda rɛy Lɔɔkä kä Kitgwang. So ci lɔcdä tɛth, ɛn dee lar yɛn ɣöö min di̱i̱t, ɛn dee lat kä min ci tuɔɔk. So dee lar malic kɛ nhiam kɛ ɣöö mi ci duɔɔr tuɔɔk kä ci raan ria̱r thi̱n. So mi di̱i̱t dee lar ɛn ɣöö malic. Ɛ la nɛmɛ very sad news. Inɔ. Kɔn mëëdan canɛ ruac kɛ ti ŋuan, canɛ lar ɛn ɣöö la nɛy diaal tekɛ different political party. So nɔmɔ ɛ strategy mi lat ni kɛ nɛy ti ci rɛ jek ɛn ɣöö pɛl ti leny kɔn pɛl yal ja̱a̱ŋ. So lät kɛ nɛy la mi ba kulɛ yɛr kɔn kɛ ɣöö bi kɔn kulɛ jal kɛ direction ti ŋuan. Yɔ ba kɔn kuɔth bi kɔn rual kärɔ. So wal ti kɔn la kɔn busy bi wä mi lät kɛn strategic plan bi kɛn kɔn kulɛ am kɛ jɛ. So nɔmɔ ca lat. Inɔ. Ca nyɔk ni lät yɛ bä, nɛy ti ŋuan ci ma ɛn kärɔa ɛn ɣöö kɔn wuni. Ɛ la nɛmɛ ci beyond politic kɛ ɣöö nakä ni na. Cuanɛ tëëri mi ci kɔn bi jek. Ilät kɔn ɣöö tɛɛr kɔn in kuäär mi kɔn bi luäŋ jek. Canɛ kɔn go̱o̱r duɔɔp in dee jek. Banɛ kul tekɛ party ni ti ŋuan ti go̱o̱r ram ɣöö da̱a̱ kuäär ɛ jɛn gɔɔl. So nɔmɔ lat jɛ na cɛ wä lɔc nɛy ti ŋuan. Ŋot politician dee kɛn na kui̱c kɛn mɛ lät kɛn. Jɛn ci jɔɔcɛ ci ben tuɔɔk. La rɛy Lɔɔkä ti kum ti cop rɛw ti rɛ thi̱n. Diɔ̱k, I mean. Ti te kɛɛl in the same place. Tekɛ rɛy Lɔɔkä. Ti Kitgwang Lɔɔkä, rɛy Lɔɔkä. La nɛ Gatwec Duel ti kɔn. Ti SPLM-IO ti rɛy Lɔɔkä. Ti SPLM-IG la ji̱ kum nɛ Salva Kiir Mayardit tekɛ rɛy Lɔɔkä. So kum da̱ŋ diɔ̱k ti te rɛy Lɔɔkä ti lɛ ni different mission. So thilɛ mal mi te thi̱n wanɔ. Inɔ. Ci Lɔɔkä ɣɔn kɛ gua̱a̱ bɛɛr mɛn ɣöö dee kɛ ro̱diɛn dee kɛ rɔ gaŋ. Kɛ ɣöö dee kɛ thil mi tuɔɔk kä kɛ kɛ ŋäc kɛnɛ ni mɛ riɛk kä mi te rɛydiɛn. Mɛ cɛ ŋɔaŋ ɛn tämɛ ci duɔr ci rap la ci raan ci bath thi̱n. Cäŋ ba la lat, ba lat pa̱ny kɛ ɣöö ti diaal kɛn luaŋ mi ci ji̱ kɛ nyuur. But cɛ kɛ thuŋ duth kɛ ɣöö ci raan duth li̱th. Ca mi jiɛɛk. Inɔ. Kɛ jiɛn ŋäc kɔn diaal kɔn nuɔrɛ kɔ̱kiɛn. Inɔ. La mɛn dee lat yɛn ji̱ Kitgwang. So ri̱wdun ŋuan la bëë raar mi ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ te mi cia mi dee SPLM-IO dee am. So bɛ te nɛy ti bä raar kä yɛ ti guicɛ mi cia SPLM-IO yɛ thil dɔ̱ dee yɛn path. Inɔ. Ala mɛn bä lar yɛ mɛ la mɛ nhiam. Mɛn pen yɛ ɣöö dee yɛn kumɛ jɛ kɛ ɣän go̱o̱r yɛn in kuäär. Mɛn pen yɛ kuäär ci SPLM-IO. Mɛ pen yɛ kuäär ɔ jɛn mɛn pen SPLM-IO jɛn pen ɛ kuäär. Kɛ kuäär tëëk ji̱ kɛ la ji̱ SPLM-IG. Tin kualɛ tɛɛr kä jɛ ji̱ Junub Sudan diaal tin ci lo̱k ɛn ɣöö mɛ lat mɛ duer. Inɔ ji̱n. So nɔmɔ jɛ ɛn moc kɔn riɛk kɔn diaal. Mi wä kɔn päl la bi kɔn bɛ rin rɔ ciɛ dɔ̱ go̱o̱r kɔn i̱ ɣöö dee kumɛ dan dee a dhiay la baŋ. So jɛn kulɛ päl ɛn tämɛ. Ala SPLM Kitgwang riwdiɛn ŋuan. Cikɛ lɛ lät ala ji̱ ala nɛy ti la ni ɣöö dee kuäär jek. Cikɛ lɛ la nɛy ti go̱o̱r imɛ go̱o̱r kɛ mɔ nɛy tin te kɔr Salva Kiir Mayardit. Go̱o̱r kɛn i̱ ɣöö Salva ruec bat bi nɛy deputy bi nɛy jek kiɛ kuäär ti kɔ̱kiɛn. Kömi cia go̱o̱r inɔmɔ yɛn ti yɛn ni wal cia bi raar kɛ party dun gɔl gä ci gat ruec dɔl jiɛɛn kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn dee ram rɔ wee a tɔ̱ ɛ raan Kitgwang kä thilɛ mac yɔɔt yɛn. Cia yiëëth kɛ SPLM-IG. Ba la liŋ ɛn ɣöö i̱ Kitgwang Mayɔt guamɛ ya yiëëth kɛ ja̱a̱ŋ thilɛ jɛ. Dundun nyuur ba ŋuɔ̱th ni cia rɔ tɔ̱ thi̱n. Cia cop ni kɛ ɣöö ku yɛn mɛc tëë kɔn kɛ ɣöö mɛc jiäk kä mëëdan. Ala guayɛ jiäk mɛc ɛ gat ruec duɔl kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. So i̱ kɛn kɛ jiäk kɛ nɛy kɛ kɔn nɛy Kitgwang thilɛ Kitgwang mi a luäk ɛ jalap. So mɛc tëë nööŋ mëëdan nööŋ kɛ tetdä SPLM-IO kɛ tetdä Rikä. Ku raan lɛ ben thia̱a̱c kɛ mɛc ti ci ti jiäk kɛ SPLM-IO bɛ rɔ kun moc gua̱a̱r mi dɔ̱diɛn wëë rɔ tɔ̱ thi̱n kɛ. In which is ci thuɔ̱k. Ci thuɔ̱k. Ji̱ raan mi lät ni thuɔ̱k kä ci duɔɔr lo̱k la nyiŋ ku la wiaa tuɔɔk ni kä zero level bi material wä bi gɔl gɔl ba kulɛ ŋa̱c gɔaa ni wä ti kɛ luaŋ mi dee lat gɔl kä mi dee te duɔɔk mi dee tarir lat kɛ jɛ. Ci wä lät tarir kɛ duŋ ram dɔ̱diɛn. So thilɛ thuɔ̱k mi lät di ku disturb ni ŋa̱t ku disturb ni mission ni dɔ̱ di yɛn lat di ram mɔ. Inɔnɔ. Ciɛ tɛmɛ tɛrkɛ ɛlɔ̱ŋ ca lat ni ɣöö duŋ mac di̱i̱t cɔal Debab. Debab tëëkɛ nɛy tɔ̱ wal cɛ riap cikɛ diɛɛl kulɛ tha̱a̱ny kɛ ji̱ kumɛ la dee nööŋ kumɛ. Kɛ cäŋ ka̱n diɛɛl tha̱a̱ny. So Debab mɔ kuɔ tëë ŋuam mɔ kä yiëë nhakɛ naan run yiëë nhakɛ kumɛ mɛn kua kuäär lɛ go̱rkɛ kɛ yɛn go̱r yɛn kuäär Salva Kiir Mayardit. Ŋu cia use ŋu kɛn yɛn duac nɛ Salva Kiir cia kulɛ tɔ̱w nɛ luaakɔ. Kua naan näk kɛ kɛn Debab tëë jɛ kä cia moc kɛ spare part. So nɔmɔ nyuuth jɛn ɣöö yɛn lät yɛn ɛ baŋ. Inɔnɔ kumɛ dun cɛ dak. Kä la nɛy kur a jɔŋ nhial in guam ca wä kɛk yɛ bikɛ bä raar i̱ yɔn cɛ te riɛk mi ci jiay wä dee jek cɛ nuɔ̱ɔ̱r tin kua wä na gaat nuɔ̱ɔ̱r ya käp jiök mi a wä dee näk bikɛ ben bikɛ bɔl duth in guam kä dɛɛl kɛn ŋa̱n ni. Mɛmɛ jɔɔc ɛ tha̱a̱ŋ nɛɛnikun cikɛ pɛl in ta̱mɛ la ɣöö ci ka nɛy ti ci wä direct to Salva Kiir Mayardit. Cikɛ ta̱a̱t mɛmɛ ci dollar ben kɛ jɛ kä ŋa̱t mɛ ben dollar kä Malakal. So cɛ nɛy ti ŋuan, yes. Cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ nyoth ɛn ɣöö kɛ ji̱ IG. Nɛy ti nuäär ti la na kuoth in gua̱a̱n wän ti ga̱a̱c. So ci ku jɔɔc teny. Kɛ ɣöö kɛn ku raan thɔk bä lutɔ kɛ kɛn i̱ tɛɛ lɔcdiɛn lät kɛn congratulation. So kɛn nɛy tɔ̱ɔ̱k in diaal mi ji̱n guic jɛ kä background diɛ lar kɛn kɛ ji̱ Kitgwang kä lɛl kɛn nɛy Salva Kiir Mayardit lɔ bä lar congratulation. So nɛy tɔ̱ɔ̱k dee kɛ tekɛ rɛw two classes dee car ni ɣöö nɛy ti bath ci ŋi̱dhiɛn ci jiɛɛk kui̱c kɛn mɛ lät kɛn. A jɛn ku kɛn lɛ kui̱c sign tekɛ thi̱n la kɛn pek gua̱a̱n ci thia̱k bi raan congratulation bi raan ɣä congratulate. Pek i̱ kui̱c ci rɔ yuɔth thi̱n bi wä ruac thi̱n. Kui̱c i̱ kui̱du. Mi cɛ kɛn ɛnɔ dee cɔl ɛn ɣöö kɛ nɛ Salva Kiir Mayardit ku la ni mission diɛn indirectly kɛ ɣöö puɔ̱ckɛ kɛ ɣöö nuɔɔrä. Lo̱k kɛn ɣöö cɔal kɛ cam jiɛc bikɛ ro̱diɛn ku lupɛ tɔ̱w kɛ nɛ Kitgwang. So cɛ jɔɔc i̱ Kitgwang tämɛ tɛk kɛm mi jiɛk. Inɔ cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö ci kum mi pa̱a̱th kä ci kum mi lät ni mɛn kual lat ɛ ji̱ Junub Sudan diaal kä ɣöö na lɔr. Ɛ ja̱a̱ŋ kä wuɔc kɛ kä ta̱a̱ ku kɛn kum ɛ dominate kɛ jɛ kɛn corruption tɔ̱ kä wuɔc kɛ bi kum ba lɛl la kum nɛn diaal ti la ji̱ Junub Sudan. Mɛn ku la mission SPLM-IO. Ɛ nyɔk SPLM-IO in most ni ti a bin target tin ca bin moc riɛk. Kɛ nuɔɔrɛ jɛn ku nuɔɔrɛ la cɔl ɔ jɛn diaal kum dan kä jɛn party mi a kɔn näk ɛ door to door. Ɛn bɛ lar yɛ. Ɛ la kɔn riɛkdan ci Riɛk Macar. Riɛkdan ci Riɛk Macar. Kɛ ɣöö riɛkdan duŋ Riɛk Macar, Riɛk Macar yieen thilɛ mi dee kɔl ɛ näk. Thilɛ mi dee gaal ɛ bök. Kä näk ɛ na guänh diaal. So dee lia̱a̱ dee cuɔ̱ŋ. Riɛkdan ɛ nuɔɔr. Mi go̱o̱r ɣöö bi nan thi̱n riɛk. Cu wä lɛl jɔk Riɛk Macar lar jɛ ɛn ciɛ nuɔɔr. Cɛ nɛy ti ci raan lɛn wä la ja̱a̱ŋ tämɛ bäkɛ kɛ ja̱a̱ŋ kɛl bikɛ kɔn mi näk so cikɛ lɔr. Thilɛ mi bikɛ mal jek. Cäŋ dee duɔr wä jek bɛ wä jek kɛ long time. But mi ŋi̱i̱c jɛ ji̱ nuɔɔr ŋot nuɔɔr kä jɛn gua̱a̱n ti riɛk ku thi̱n nɔ. Kä jɛn mɛn kualɛ näk in tha̱a̱ny mɔ kä ɣöö lo̱k ni tɔ̱ kä ɣöö dee rɔ jiɛc dee kɛ te mi lat kɛn kä Junub Sudan la dee kɛ kuäär dee kɛn gɔ̱r. So kɔn cuanɛ thuɔ̱k cuanɛ a pal ni banɛ wä lat ni guɛc ti thil luɔɔni. So pɛl an a cia pɛl mi kɔn moc rik. Bi naŋ ni kɔn rik ni bi raan wic ruac i̱ cie pɛlɛ. Kä lät mi jiääŋ bi kɛp ruun kɛn mi bi community bɛ ham. So kɛn tɔ̱tɔ̱ yɛn ji̱ Kitgwang dee lar ɛn ɣöö mi yɛn kui̱ yɛn mɛn yɛn. Thilɛ yɛ vision, thilɛ yɛ mission. Ci pɛl yi̱th yɛn rɔɔdun däär wanɛ. Inɔ. Cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö thilɛ mi lät yɛn. Kɛ ɣöö gaŋ yɛn mɛc puɔ̱nydun kä cia ɣä duäc. Cia rɔ mɛt mat kui̱c mi kä cia rɔ min go̱o̱r kɛ kuäär kɛ cia yɔt mac. Kui̱ yɛn lɛ ben yɔt ni nɛy ti kula opposition party kɛ kɛɛl. Kui̱ yɛn kɛ lɛ ben lɛl i̱ kɛn la ji̱ tɛ̈r run. Kɛ ɣöö thuɔ̱k a ko̱r kua tok ji̱ SPLM-IO thiec kɛ ni mac kä yɛ mac ŋuɔ̱n ɛ jɛ. Kɛ ɣöö mac ɛ duŋ IO. Mac bä mi dee use kɛ enemy la ram kua kuäär lɛ go̱r kɛ jɛ. Mi cia use dee yɛn dhil ka̱m nɛy dee kɛn wä use. Instead a bä dee yɛn ku lan diɛl la kualɛ ka̱m gua̱n tɛɛr ɛn kun na kɔn diaal a juɔc dɔɔr. Kualɛ nyɔk rip kɛ mac ɛ kɛn nɛ mɛ bi nɛy ben joc kɛ jɛ. So nɔmɔ dee yɛn a car tëë thuɔ̱k lät yɛn. Ɛn dee jek ɛn ɣöö ma lät yɛn cia bath. So go̱r ɣöö bia rɔ correct yɛn ɛ tɔt te thi̱n. Mi ci jɛn ɛ go̱r ɛ jɛ yɛn bia duɔ̱ɔ̱p ɛn bia mat kɛ jɛ mi kɛ yɛn gaat nɔɔr lät ɛmɛ jiɛɛk ɛmɔ tɔ. Kä lueek ɛ rɔɔdun kɛn ɛ lät yɛn ɛmɔ. So nɛmɛ cɛ bi thuk puɔ̱nydan mi kɛn kɔr ŋoc kɛ lɔc kɛl. Party ni ti nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n lat yɛn tɔ palä kɛ. Na li̱w kɛ kɛl. Duŋni ɣöö ba ciöt kɛl ëëdan ëë bi raar mëëdan ëë kuna näk. Kitgwang ni dɔ̱ŋ dɔ̱ŋ thilɛ kɛ list duŋ international wec ŋa̱t kɛ international community. Dɔ̱ dee pay ben jek. Ɛnɔ. Kä mɛn cikɛ families kɛ jɛ ŋu ci ɣöö thilɛ nɛy ti educated thi̱n. But ɣöö ci kɛn the root cause tëë tuɔɔk ko̱r kɛ 2013. Nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö a duer, a duer. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɔn canɛ rɔ ko̱rɛ kä ti lät kɔn kɛ. Cuanɛ ŋɔak lät baaŋ kɛ ɣöö a ti ku kɔn rɔ moc rik. A la duɔ̱ɔ̱r mi wëë kä ɣöö moc ji̱ riɛk ji̱ raan la lät careful. La rɔ päl piny gɔaa bi lat kɛ duɔ̱ɔ̱m gɔaa kɛ ɣöö ŋi̱i̱c jɛ riɛk ɛn lät ɛm. Nɔmɔ dee lar yɛ. So agenda dɔ̱diɛn dee lat kɛ kui̱ nɛn ti cɔal i̱ Lɔw Nuäär. Mɛn cä mat kɛɛl kɛ kɛn Kitgwang. So yɛ Lɔw. Go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ni wä bia nyuur ɔ gɔaa, bia ruac. Kɛn kum da̱ŋ diɔ̱k ti te kɛɛl wec kɛɛl. Kä cia nhök cia allow yɛn ni bikɛ ben nyuur kudun kɛ gaatkun la na lɛr yɛ wuni yɛn la nɛy tin ci wä kui̱ ja̱a̱ni. Mi ji̱ ram mi la Nuɔɔr mi kɛ yɛn nɛy ti ci rɔ say kɛ yɛn Nuɔɔrä cɔl yɛn rɔ Nuɔɔrä. Ram ci wä kui̱ ja̱a̱ni cua cɔl ɛ gatdä a te la ja̱. Bɛ na bɛ cu ben joc la joc ni kɛ rɔ ja̱l yɛ bia jiɛn. So nɔmɔ lat jɛ yɛn nɛy ti ŋuan cɛ wä lɔc nath. Especially yɛn Lɔw kɛ yɛn nɛy ti te kä Maiwut kɛ ji̱ Unity State. Ɛ kɛn yɛn nɛy ti kɛp kum ni tɔ̱tɔ̱ ti na guam mi liŋ ni ɛ gatda thi̱n. Kɔn ci ŋak ti thi̱n la raan ja̱ŋ i̱ gatda bia tɔ̱ kudun ku ja̱ŋ ti kudun bi̱i̱m kɛn yɛ cieŋ kɛn bikɛ yɛ tɔ̱ duɔ̱ɔ̱r. Ala nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ bia rial kä bia clean puɔ̱nydun gɔaa kä mi go̱o̱r in ɔ bia te mal. Cua car dɔ̱ bia lan ɛ yɛ bia nyuur bɛ ŋot bi Salva Kiir bɛ duɔl lat mi bi yɛ moc riɛk ci mɛ yɛn ɛmɛ lat. Kɛnɛ confession mɛ ja tuɔɔk ci ram kɛ li̱w ɛn tämɛ ram mɛ ca bi jiɛc lith. So mi go̱o̱r in ɔ bia gɔw kɛn party ni da̱ŋ rɛw ti la party ni kɔn gɔw kɛ ko̱r dee kɛ te rɛy Nuɔɔrä Kitgwang kɛnɛ jɛn IO. But kum mɛ la kum mɛ la ra yam kä ko̱r i̱ ji̱k nyieny mɛ ben kɛ riam nhial wä i̱ ji̱ ji̱dun mi cikɛ yɛn ja̱. Mi go̱r in ɔ bi yɛn a peaceful community. Tuɔɔkä ji̱ ɔ kɛ wuɔc rɔɔdun wiaa wuɔc rɔ ci nɛy ŋa̱t ci nɛy ja̱ŋ go̱r in gua̱a̱n ɛmɛ ro̱l Nuɔɔrä. A yɔn yieth yɛn ɔ bia yieth kɛ la Nuɔɔrä bikɛ te kui̱diɛn. Cu ɣöö bi yɛn kɛ jaat tekɛ dut kä yɛ kɛ rɛy lɔɔkä kä te kum nɔ thi̱n kum da̱ŋ diɔ̱k plus la kum da̱ŋ rɛw ti te raar kɛ kum mɛn kula kum mɛn di̱i̱t kula duŋ Salva Kiir Mayardit naŋ Nuɔɔrä mɔ. Kä tekɛ kɛ guic ci rɛ duel ni na thi̱n kɛ thɔl kä thilɛ pathari. So ci rɛ bi luɔt yɛ. Bɛ ŋot bɛ tɛm bi ya wä thi̱n. Ci ko̱r cɛ bi pak cɛ te cɛ cia te ti ŋuat bi ham. Nɔmɔ dee lar yɛ. So yɛn cua na ga̱a̱c nɛ kɛ mi lat kɛ waandan. Ala mi lat kɛ ɛ ja̱ŋ go̱o̱r ni ɣöö ji̱ Nuäär kɛɛliw bɛ occupy bɛ moc kɛ mɛc ti di̱t bɛ na separate political bi ram jal jal bɛ na cu lat ɛ jiɛk mi cɛ ŋa̱c ɛ nɛ na wä te go̱o̱r ɣöö i̱ kuumɛ cop gua̱nh diaal cɛ thil gua̱a̱m thil kuumɛ. So bɛ ram bumbum bɛ bɛ na kɛ bɛ wä näk bɛ raan tɔ̱ cɛ nhiam nath yɔ ji̱n ruac ji̱n kä ruaar ba i̱ käp kɛ ɣöö kuumɛ a kam ni nath thil gua̱a̱m ba bɛ ki gat go̱o̱r. Ɛ jɛn lɛ ja̱ŋ. Mi ci bi wä lɔcdan kɔn Nuäärä mɛ dɔ̱ŋ kɛ kɔn ŋuan mi̱eŋ lɔc kɛ kɔn. Lat ti kɛn wä lɔc nath. So nɛmɛ go̱o̱rɛ jɛ bia lat mi go̱o̱ri ni wä bia gɔw cua lɛ ni wä tëëk a yi̱i̱ kɛ ŋa̱t i̱ kɛ ŋu. Puɔ̱ny a ji̱ mɛ köö mɛ lɛl wä naŋ ko̱o̱r. Köö tekɛ ni a waat tekɛ yɔy. Cu lɛ wä bo̱k lɛl kɛn muɔ̱ɔ̱t tɔt bo̱k kɛn. kɛnɛ fiɛɛri kɛ ko̱r mi ci ma ko̱r yɛn. So jɔɔc jɛ ɛn diɛɛl ca lat ɛ gul te thi̱n ɛ thuɔ̱k. Ca bi luaŋ gak kä yɛn ji̱ kit guam mi ku la thuɔ̱k ku yɛn la ji̱ ŋa̱t kɛ di ku yɛn la like ram ku yɛn kuäär la gɔr kɛ ji̱ lɛl te lɛl yɛn la opposition party. Makɛ yɛn nɛy ti cek pa̱a̱r kuɔl la ca lɛl la tuul mi ba ku rɔ yɛr kum a iwɔ. Mat ɛn rɔ dun kui̱c mi ɛn cia thil mi lät yɛn. So nɔmɔ dee lar yɛ. Agenda an dɔŋ mɛn dee lat kɛ kui̱ Gambɛl. Ala yɛn ji̱ Gambɛl. Kɛl mɛ go̱o̱rɛ jɛ bia ti̱i̱t ɛ gɔaa, especially yɛn official in tekɛ Gambɛl. Tin di̱t tin tekɛ position in di̱t. Ala fal ignorant ti la yɛn raa lɛt. Bia raa nɛn bia ŋakä mɛ kɛ dee nɛmɛ lɛl di. No. Yɛn cia bath wuni. Cia bath whether ku tekɛ pain ki ci jiɛny kɛ politic bi ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö ci bath ci mɛn ci gɔr cɛ thil cak cɛ thil mi ci te wi̱i̱du thi̱n. Kööŋ gɔ̱a̱r gɔ̱a̱r jɛ kööb rɔɔd luäk ji̱ raan kɛ cɛr kɛ ti lat kɛ ŋi̱th ram mi ci gɔ̱a̱r ci ji̱. So bi rɔɔd bi luäk kööb ti kɛ the same formula. Mɛn dee nööŋ bi formula dee bi ben däk bi ŋi̱c in wä lät ni ŋu ram mɔ. Ala gua̱a̱n ba nuɔ̱ɔ̱r ŋi̱eec thi̱n bikɛ mɛn ci kɛn gɔ̱r ŋa̱c bi raan ben practice kua̱c ji̱. Kɛ nuɔ̱ɔ̱r thilɛ gua̱a̱k ka̱n ŋi̱eec thi̱n. PhD ni kɔn ŋuan thöök kɛ India. Tha̱a̱ŋ nath cikɛ thuɔ̱k China, cikɛ thuɔ̱k kɛ other different part of the world, America ŋu ci na gɔ̱a̱r thi̱n ti nuɔ̱ɔ̱rä. Ŋuɔ̱t thilɛ mɛn ci kɛn gɔ̱r thi̱n mi lät kɛn jɛ yaŋ kɛl. Duran wi̱i̱ a lia̱a̱ baŋ te galam te dukɛ lat ni puɔ̱ny wi̱i̱ jiɛk ji̱ ram i̱ gɔ̱a̱r a pal fam. Thimɛ luäŋi. Kä gɔ̱a̱r a wa mi dee raan rɔɔdɛ gaŋ i̱. Kɛ gɔ̱a̱r ni ɛn duɔ̱ɔ̱r mi la rik. Dee bä raar rɛy dee di. Kä dee ŋi̱i̱c di nɔmɔ rik. Cia rik cia ŋi̱i̱c. Ɛn nɛ mɛ latdɛ jɛ yɛ jɛ. Ala pan ca na duany mac kä mɛ cɔal ŋa̱t pan kä jɛ ca na duany mac kä wecɛ cɔal ŋa̱t mɛ kä 30 minute. Thar ji̱ Gambɛl ko la gua̱a̱th mi la raar na wɛ a pur thi̱n ca na wä duany mac thi̱n ca na moc buɔɔt kua kui̱c mi tëë ram ci duut li̱th kɛn buɔɔt ëë ca lat. Cɛ jɔɔc gɔaa ni wee ci nuɔɔr pɛl nyɔk lat ëë dan ëë lät kɛn ɛ bath cikɛ ben. Nyuur kärɔ la gɔny kärɔ diɛn kärɔ. Gɔny kärɔ kärɔ. Tëë nɛy di ben nuɔɔrɛ ŋu wi̱i̱ yɛn lɛl dɔɔr in thɔ̱ɔ̱m mi kä ŋäc kɛn ɛ ti naath thi̱n. Kä jiök na wi̱i̱ wi̱i̱ a latdɛ lat ni development ni pɔr. Tëëk mun bär nɔmɔ region. Ala region mundɛ kɛɛliw la jɛn mun kum. Gua̱a̱th mi la region kɛɛliw mundɛ mun kum ci mun bär. Mun kum kä Gambɛl. Ɛ kum Gambɛl di jiök ɔ ber gua̱a̱th mi ci ben pur thi̱n ɛ go̱o̱nɛ credit go̱o̱nɛ yio̱w ti bi ka̱m nɛy. Ɛ cäŋ kuɔt te dɔɔr gua̱a̱th nan. So ci raan dee jiɛn kä dör Gambɛl wëë raan jiök cu pur gua̱a̱th mi ci ma gua̱a̱th mi kɛn ɛ pur kualɛ wä woc nɛy thi̱n. I̱ pen kɛ dɔɔr mi thil nɛy ti te thi̱n. Kä kɛn the same nɛy tin ji̱ region kɛɛl. So nɔmɔ kä yɛn official in te yɛn nɛy tin kut lɛt kä maktab pa̱ny tin di̱t tin ku ŋa̱n di kɛp tin tekɛ boc kɛn yɛn lɛt tɔ̱tɔ̱ kɛn yɛn kulɛ ben ro̱ŋ kɛ nuäär a gɔny yɛn a. Bia nɛy la thuɔ̱k bia yɛn. Ɛn bɛ kulɛ lar yɛ. Ala mi a jɛ pɛl in tämɛ. Mi wee kɛn cia lɛt ɛ gɔaa bia lan ɣöö kum yɛn thok nath. Ba ber harmful, ba ber worse. Kä bɛ jiɛɛk kä panykun. Bɛ yar yɛ kɛ ɣöö yɛn te tɛt ci cia tɛth tɔ yɛn ci ŋäth kɛ ɣöö kɔk yɛn nuɔɔr mɔ kɛ Gambɛl mi wä yɛn wä thil bal yɛ ɣöö Gambɛl ba yɛ tuk thi̱n thil gua̱a̱p bia wä thil rɛy nuɔɔr bia cu cuɔ̱c jiɛɛk. Go̱o̱r jɛ nɛmɛ bia lat in careful way. Palɛ nyinkun lɛ yɛn lo̱ŋ ram ci ruac kä social media Gambɛl bia kɛ bia yɛn i̱ thuɔ̱k ca lat ku yɛn na lɛl kä thuɔ̱k ca lat kä bɛr kɛ mi lät kɛn thuɔ̱k lät kɛn cap ba na moc rik kɛ kɛ. Ku yɛn bɛr lɛ moc space la bi wä mi rial kɛ rɔ kä ku kɛ na lɛ thuk ɛ näk. So lueek rɔɔdun ba dhil la duɔ̱ɔ̱r mi la thuɔ̱k. Tin lät yɛn kɛ cikɛ jiɛɛk gɔ̱a̱r. Ɛ tɛ bɛr cikɛ cop kä gɔny kɛn ŋa̱t kɛn ni mun ɛn tekɛ ni wä lɛn ɛ dundiɛn. Ɔ min ɛ ŋa̱ ɛ dundiɛn. Ŋu ɛ dundiɛn cikɛ na gɔr i̱ kɛn diaal la ba na woc. Nɔmɔ gor ko̱o̱r gor rɔl. Kɛ ni wä lɛn dan a tɛth riwdɛ kɛɛliw a tɛth kɛɛliw. Tin tëë ti kɔr kɔr thi̱n kɛn tëë ti a tɛth bä lɔ kɛn. I̱ kuan a lɛ ben woc thi̱n ba wee a waw nɛ mɛ mun ŋak mëëdan bar a bɛ bar mi thim mi dee luaŋ tath mɛ dee li̱w. Köön kui̱diɛn mi tɛth a buc kɛn kɛ buny kɛ li̱w kɛn kɔk köön bar tit kɛn ji̱diɛn kui̱ kɛn future. Ku kɛn mundiɛn kɔk kui̱ mi kɛn wuth kɔk i̱ yow cam thil gua̱l lɛl kɛn luaŋ ɛ buny kɛ gɔy gɔy lakin a gɔny kɛn bany bany ɔ dak gɔny kɛ bany ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Bä na nyɔk ba ni dɔɔr ɣal nuɔɔr ba ben ɣööth gua̱th ti kɛn kɛ tɛth i̱ bi buny kulɛ bɛr kulɛ ben thi̱n bɛr thɔɔl kui̱diɛn kɛ tath. Kä kɔk ni mundiɛn. Ɣöö min ɛŋa mëë jiɛn bɛr thi̱n ca mac ni ɛ ko̱r. Bɛr jiɛn kɛ la ko̱k kɛn muɔ̱nkiɛn ko̱k kɛn ɛ nuɔɔrä kɛn buny ni te thi̱n raan ɛ wee mun ɛ bɛ kɔk bi nuɔɔrä kɔk bi bänyä kɔk cu kɛn rɔ kulɛ woc thi̱n mun i̱ raan ɛ kɔk di raan kulɛ luny thi̱n di. Kɛ jiɛn lät kɛn ɛ buny mëëdan mëë buny cuɔ̱ndiɛn ŋa̱c ɛ te buny te kum ɣɔr kɛ mɛ cikɛ ben kɛ nuɔɔrä dɔaar kui̱ cuɔ̱ndiɛn. So nɔmɔ mi wëë jɔc wëë tuɔɔk bi na ben ba New Land ba ben gɔny. Ɛ jɛn failun kä Gambɛl cia thil gua̱a̱p bia nyuuth thi̱n ba cu jiöŋ yɛ mɛni pa̱nykun bä yɛ refugee gul yɛ refugee cä tɛm la buny a lɛl thil yɛ background kä Gambɛl wuɔc ro̱dun bia ro̱dun kä South Sudan. Ban ben wee lak kɛ ni ŋɛn South Sudan a bɛ cie kä raan kɔn lɛl kä lät ɛ yɛn. Cia rɔ pal piny tämɛ lät yɛn yiëëkun i̱ tëë gaat lät i̱ kä ci thuɔk lat kä bɛ ŋɔaŋ bɛ jiäk ɛn mɛn lät i̱ bi jiɛɛk ɛ lät i̱. Ala nɔmɔ go̱o̱r jɛ bia cua rɔc. I̱ lɛt yɛn piny la rɔ rɔc yɛn ɛ i̱ dɔ̱ɔ̱th cɛ bi tuɔɔk, dɔ̱ɔ̱th cɛ bi tuɔɔk kɛn ɣɛɛ i̱ ba lɛ wä la̱t ŋak i̱ cɛn bi la̱t. Ɛ jɛn ji̱ ram in te kä position in täämɛ kööcɛ ben kɛ ta̱a̱m ni bi dhil la̱t ɛ ji̱n. Thil ram dɔ̱diɛn bi liɛpɛ kɛn gui̱i̱c jɛ ci bi lɔ̱ŋ lɛn ku resign wä rɔɔdu ba mal cuɔp lɛ ram dee la̱t. Bɛr mɔc kɛ gööny gɔw kɛ ɣöö tämɛ ci kɛn wä lɛp ka Addis ba cɔl kä central level. Cua naŋ ni cam jiɛc la juɔ̱r kɛ yio̱w tin la official te yɛ a wänä nɛy ti jiɛn dee wi̱i̱ni ti la thuɔ̱k. Ti bia kuany la wä lan thuɔ̱k kä Nuɛr zone bia kuany ni wan thuɔ̱k a ben a ŋa nɛy ti lan thuɔ̱k ti ci raan dual kɛ ɣöö dee ŋut te di ti ŋɛɛny man ŋɛɛny kɛn ruac. So bi wä ruac ni nhiam federal. Bi kɛn bɛr thiee gua̱a̱r nööŋ bɛr mun Gambɛl thi̱n kɛ rɔ thil Nuɛr thi̱n bi kɛn wä la naath. Kɛ ɣöö ro̱l ɛmɔ tämɛ cäŋ la̱t ni jiɛl lo̱c kal ŋa̱t research. So dee a te cɔw Nuɛr dee jek thi̱n ti te thi̱n wal. Thil duɔ̱ɔ̱p mi dee kä mi lo̱k kɛn i̱ ɣöö mi jɛn ji̱ Gambɛl a gua̱a̱rdiɛn ɔ. Ɛŋu i̱ kɛn gɔny ɔ region wuɔc kɛ bi ro̱l a naŋ ro̱l Nuɔɔr ba wä lath kä Nuɔɔr zone region bikɛ lɔt dɔth baŋ dɔɔr thɔŋ mi bi kɛn lɔt lɔŋ ɛlɛn. So ti diaal ti kɛn diaal ti lɛ na jiɛk tekɛ puɔ̱nydun. Bar thilɛ luɔt. Duku kɔmpi̱n jɛn ni lɛ thuɔ̱k ti ci lɔ kɛp lɔc kɛl thilɛ luɔt. Kɛ ram mi thil ko̱r. Kä ruac kɛ cak cak mi cɛ ben jiɛ la lat yɛn kɛl mi la thuɔ̱k. So dee yɛn a däk i̱ yɔc cɛ wee no̱o̱ŋ ɛ ko̱r dee ko̱r jek ma dee ŋɔ̱a̱ŋ bɛ nyuur gua̱a̱r mi nyuur thi̱n. Kä cia bɛr moc kɛ bal yɔn tɛ gɔny kɛn yɛ kä näk kɛn i̱ kä näk kɛ na yɔc cɛ ci na wee kukɛ respond bia na wä kɛp ni thɔŋ mi nɛy ti suspect bia na dee luaak dial na dual. Cia na moc kɛ duɔ̱ɔ̱p kul dual na kul wiɛn na cɛ gaar kiɛn kɛn mɛn. Kua na näk nyuur kɛ tin lɛt yɛn kɛ panykun yɛn official. Kɛ kɛn yɛn te riɛk tɔ pany cikɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Mɛmɛ la kac ben kac kɛ mɔ yɛn gua̱a̱m ɛ nuɔ̱ɔ̱r i̱ tekɛ riɛk ɛ tɛn mɛn kɛn panykun te riɛk yɛn in tekɛ ŋa̱n kɛ kɛn yɛn in lan kun a lɛ jaak ɛ yɛn na̱k kɛ mu raan wä respond kɛ ba yɛn. Kä cia nɛy ti näk na cia yɛn loc yɛn kɛ. So yɛn näk na riɛk tɔ yɛn näk na tɔ. Tɛ nɛmɛ latdun kɛ bɛ jek. Mi wee kɛn cia lɛ gɔaa assignment mɛ bia cuc kɛ cuɔ̱c mi jiääk. Kɛ mi wa mun gɔny wee jɔɔc gɔaa ni wee gul ka mɔn ti ka jiäk ni ɛ bär puc. Bɛ cu tekä ɣöö mɛni yɛn bä kɛ yɛ refugee how dee yɛn kɔm ni kul jiäk ba kɔm ni kɛn diaal ba ka̱n kɛ yɛ federal ba ka̱m bär. Käm ni kɔm ni bär ba yɛ naak kɛ tɛny ba ram ni kaw ni mɔ official ba yɛn kɛ yɛn di̱i̱t ya wä lony thil ram bi lony. Ma bia rɔ bar Gambɛl bia jiɛn thin. Kä jɛn i̱ cia na nöŋ riɛk. So nɔmɔ go̱o̱r jɛ bia lat gɔaa bia guic thi̱n bum. Mɛn dɔ̱diɛn wä refugee camp ni. Ala yɛn youth tin tekä refugee camp. So nɛmɛ mi wäkɛ jɛ yɛn ŋuɛ̈tni. Yɛn ŋuɛ̈tni tekä refugee camp ni kä special kä Gambɛl kä camp Pinyindu, camp Jawi, camp in tekä kä Thar Pa̱a̱m guäthni kɛ diaal. So nɛmɛ message wäkɛ yɛ. Yɛn wuni ala election duŋ kɛmni go̱o̱rɛ bɛ kɔn yar ɛn tam bɛ kɔn lar lɛn mi jiɛm mi kɛn yɛn kɛ nɛn. So kɛn camp coordinator tin lɛt ala buny ko kɛn camp coordinator kɛ buny guäthni diaal kä camp ni tin te kä Gambɛl ko ci ji̱ Gambɛl ci rɔ luär lɛn buny guäthni kiɛn guäthni ti dee kul lɛn ji̱ Gambɛl tin ci kɛn kɛ pal buny. So ko ca buny lɛt thin ɔ ci buny ci ro̱diɛn connect kɛ camp chairman cam kɛn budget tin kula budget ŋa̱t ku camp chairman la cueer kual ŋɔak ko i̱ bɔny dee kual jɛn wee nyiŋ refugee kual. Ku bɔny ku camp chairman ŋɔak la kual bɛ ku lɛ wä kam camp coordinator kua na lɛ cieŋ jiäk jiäk kɛmni i̱ yɔ ji̱n lat thuɔ̱k ba i̱ yieen kɛ lat lat kɛ Gambɛl. Mɛmɛ cop kä nak na piny in do̱ ɛ bɛr. Nak na kä ŋuɛny yɛl ɛ bɛr. Yɔ raan lat ɛ jɛ ba kɛ ba yɛl. Yɔ wa bɛl kɛ camp chairman ji̱n yɛn nɛy ci jiö ji̱n camp chairman ruac ni buŋ kɛ bɔny kɛ dual ɛ bɔny. Bɛ rɔ riɛt yɛ bɛ käp bɛ yiɛn yɔ bäny bɛ käm yɛ guam i̱ ko̱ tëë yio̱w la kam jɛ jɛn cuɛrɛ mɛn kun ŋɔak lɔ kual. So bikɛ mat kɛɛl ba yiɛn. So go̱rɛ bia jɔwdun bia kath nhial la nɛy ti bia kuany la camp chairman bi yɛn a ŋäc ɛ gɔaa ni ram kuany kɛ camp chairman ŋäc use ɛ gɔaa. A la ŋuɛn mi gɔaa. A la ŋuɛn mi lɔc nuɔɔr mi ŋäc yɛn ɛ raan nuɔɔr ni wen thilɛ jɛ ka SPLM IG. Kɛ rɛw tɔ kual tin da̱rɛ wä tɔ go̱rɛ kɛ gɔaa go̱rɛ jɛ ba ram mi la nuɔɔr mi te ka i̱ ɣöö mi te kɛɛl kɛ nuɔɔr köön kɛm ni bä tekɛ ni ɣöö te ni ji̱ a i̱ ɣöö kɛn te thi̱n tɔ. Thilɛ a ji̱ mi dee bi te kɛm kɛ jɛn te kɛ kum mi guam mi a pöc. Ram mi cia guic ala thiac di̱t mi lät cie ci thiac la bia report bia kam jar bia jiök ram mɛ. Cɛ loc guam mi cɛ thiac cɛ loc kum kä loc kum ca cɛ survive. A wä ba bɛ wä a wä pi̱i̱ cɛ lɔn thɔŋ mi ba moc lat a kɛn kum bɛ kuäär wä jɛ thɔŋ kɔn go̱o̱n ɛ nɛ kɔ tin te dɔɔr nɛ kɛn tin lɛn the same objective tin bi loc jɔk ɛ ca lan mal. Ca election lat. So bi yɛn ram mɔ bi yɛn gɔny bi yɛn dhil woc camp coordinator mi jɛn lɛl ŋa̱t bia wä nhiam bia lar nɔ camp coordinator kualɛ ŋɔak kɛn jɛn camp chairman ɛ jɛn lɔ wä woc jɛ kɛ jɛ kuɔn ɛ lɛ ja lat kɛ jiɛk cam kɛ nyiŋ ɔ dup ti ci nɛ ŋäc. So nɔmɔ bia respond kä bi wee kä yɛn nɛy ti la use ti la ŋuɛ̈ni tin te kɛn. Ɛ yɛn bi hak kiɛ yɛn bi tekɛ solution kɛ jɛn di̱i̱t yɛn bi la. Inɔ ala camp chairman kɔn cikɛ jiɛɛk, especially camp chairman tekɛ tɛr kɛ di cɛ jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Cɛ jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ kä mɛn jiɛɛk ɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Cɛ cop ni kɛ ɣöö tëë ni kɛ mac ti cɛ mec mi kuɔ ka̱m jiaar a jɛ tëë kɛ mac ti dɛth kɛn mac mi di̱i̱t mi kuɔ ka̱m jiaar a jɛ wä näk naak kä jiɛ kɛm kɛ kuɔn a la dɛt ɣöö kɛ nööŋ kɛ kui̱c kä Sudan. So go̱o̱rɛ jɛ nɔmɔ bi yɛn use bia dhil ka̱p nhial. Kɛ ɣöö tin lätdɛ kä tëër ki̱t kɛ ti jiɛk ni nɛy ti bath kä tekɛ puɔ̱nydɛ nɛy ti bath kä ka̱m wi̱i̱n. Tekɛ puɔ̱nydɛ a nyɔk jɛn cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö ram mi ca ci pɛn raan la ram ca identify ɣöö ca identify ni ɣöö ca ram mi cia raan IG. Ji̱ kɛ yio̱o̱ Pagak mɔc i̱ ŋɔak ji̱ Pagak kä ɣöö wä däk kɛm cɛk na jiɛk mi na däk piny thi̱n ci ŋuɛ̈n diaal däm ci na flee to Asosa. Ɛ kɛn kulɛ cuuc kä Asosa ti kɛn ji̱ tiɛt ki̱t ɛ kɛm. Kɛ ta̱a̱ jiɛk ɛ lat kɛ kɛm chairman diɛn. Inɔ köö ca ram mi la cia ram mi ci thiay. So bɛ lat kärɛw mi wee kɛn ci kɛm kɛ liw thiay bia mi jiɛk lat mi bi jiɛk rɛy nuɔɔrä mi bi yar kɛ Ethiopia. So bɛ jɔɔc gɔaa ni wä bia cuuc köö cia cuɔ̱n wun luɔ̱ŋ kɛ lat bi nyiŋkun diaal bikɛ riar. Livelihood ni ti la nööŋ in diaal cikɛ lɛl la nyiŋkɛ business ni diaal läth ni nɛɛkɛ thil la na jiɔk wiaa ka̱pkɛ kɛ yɔp yio̱w kiɛn min ka̱n. Matdɛ kɛ yio̱w ti gua̱a̱m mi ti yɔp ku na lɛ wä lat kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ bɛ na kɛm bɛ kɛ ka̱m camp coordinator. Köö cɛ camp coordinator mɔ yio̱w bɛ camp coordinator bɛ wä naŋ ni na direct to Karcal ba na yiɛn ca wä mal luny kɛ nɛy tɔ̱. Ala reason thuɔ̱k ni la evidence thuɔ̱k. Ɛn ram kɛl mi cɛ ɛn eye witness. Kä ram kɛl mi ya kɔn kɛ mëëdan mi a yiɛn kɛ jɛn case mɔ. Ku kɛn ɣöö yiɛn i̱ canɛ ŋɔak kual kɛɛl. Kä la̱t kä UNHCR. Mɛ mëë cɛ kuël lo̱o̱ kɛɛl cu kɛn yo̱ tekɛ ɣöö bäkɛ, kɛn bäkɛ gɔany kɛ ɣöö bɛ lar nɔ nɛy ti kual kɛn ŋɔak kä UN. Jɛ reason ɛ kɛp kɛn ɛ mëëdan mëë kual yiɛn ɛ ni kɛ pɛth bärɔw. Ti ci kɛn wä cualɛ kɛ gua̱a̱k kä ci loth bia canɛ lo̱k bia mɛn cä lat bia bɛ lat ci kɛn bɛ. So ŋäc kɛn lat kɛn kac ci kɛn dee nhiam lɔyɛr. Ku kɛ la jiäk ni yio̱w i̱ kua luk exempt bi nɛy ben kɛ cäŋ mɛn, bi nɛy ben kɛ cäŋ mɛn ku kɛn la gaŋ luaak bak mɛn mëë ca ci lɔyɛr ŋuan kɛn lɛl ku cä kɛ jiö mi cia bi wee kɛn cia cɔl bia luk ni bia kap nhiam bia nɛy naŋ kä Adith. Bä luk kɔn kɛ ku kɛn kɛ cuäär kä cuäär mi ca dee kuɔk ram mi kɛn cakɛ. Ci kɛn dee jiö bia canɛ kual kɛl mi nhɔk kɛn ɛn ɣöö bikɛ nyiŋ nath kual ku refugee ben wiee mɛn ti cɔw kiɛ li̱w nhiam nath guic kɛn ɛ gɔaa ɛn ŋa̱c jɛ tëë consequence bi wi̱i̱ jiääk cɛ kɛl thi̱n ɛnɔmɔ. Kä Kuoth ca dee kuɔk thi̱n. Nɔmɔ cu jɔɔc lɛn tɛ nɔmɔ ŋot thi̱n mɛn tɛ kä wut yal Bol Bek Gatluak. Cäŋ ɛn a jiäk thol tax kä refugee camp mi kän mi tuɔɔk thilɛ kä humanitarian ɛn ɣöö dee refugee dee thol tëëkɛ tax mi ŋun kä ci citizen ka̱n kɛ infrastructure tin ba build tin kual ɣä lat kɛ tax refugee. Kä refugee tax ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw mɛni in gua̱a̱m tax ji̱ thi̱n cäŋ refugee ti a naŋ guänh thi kɔ̱kiɛn la ya tax kɛ ci lat jiäk cia independent bɛ kul te tax ka̱n ɣä ji̱ wec in ci wä thi̱n kä rɔ̱ŋ nyiŋ wä tin cam. Kä ji̱ refugee kua i̱ consider ɛŋu wa refugee tɛk ɛ kä Africa mi kual ɛ moc ni kä area kual ɛ moc ni kä bɛl thi̱n. Ɛ jɛ nama ku refugee ku tax la cɛ ŋuɔ̱t humanitarian cɛ kɛ luth. Ku refugee tax kä duec na läth na kä ŋa̱t naŋ na kä kä ŋa̱t kä kar cal kɛ ka̱a̱cni kɛnɛ camp coordinator nɛy tin kɛn lat thuɔ̱k. Inɔ. Kä gɔɔnyɛ kä mäni coordinator in kula gaat Nuäär in kula ŋa̱t camp protection in kula gaat Nuäär in dee cieŋ. Kɛ Nuäär in dee thiak tin dee federal nööŋ lɛr gɔw cɛ gɔɔnyɛ in diaal jɛ rɔ kula mat kɛn bäny ku kɔak kɛn wala cam kä nööŋ kɔak a tiek kä Pagak. Kä kum. So ram mɔ bɛ camp bɛ yar. Go̱o̱rɛ jɛ gɔaa ni wä bi na dhil guic thin bum. Ba dhil woc kɛ ɣöö ɛn camp bä mëëdan tëëkɛ tɛm mi ci raan te run da̱ŋ rɛw la raan woc kɛ bä wi̱c nyuur kɔɔl ba ram mi dɔ̱diɛn ba lɛ nööŋ kɛ ɣöö leadership ŋiɛc kɛnɛ ca ram kɛl dee wä lath thi̱n run diaal tëëkɛ ŋa̱t mi lɛl thilɛ duɔ̱ɔ̱r thilɛ security mi luaŋ ɛn kɛl. Gɛɛr ɣöö kuɔl kual ŋɔak la nyiŋ camp bä cɛ cuäär diaal ɛ lath puɔ̱nydɛ kua ŋɔak lɛ kual cɛ kɛ jiö cɛ raan ci rɛ kual banɛ ku la̱t ni ɣöö ba ku la thɔl ni ɣä kɛ kɛn kɛ refugee ba ku lɛ wä ben ka̱m yɛ. Ala jɛn cia gɛɛr ɛ gɛɛr na kɛ bɛ kɛ ti dit moc na karam ni dit la ran moc karam ni kɛ yio̱w ti 50,000 ti ci refugee kɛ dee jek kä Ethiopia. 50,000 Ethiopian birr ti kamɛ na la karam ni pɛcɛ kɛ mɛ ɣɔk na. So ram mɔ kɔ kuɔl te kuäär kɛ di kä yɛn ŋuɛni mi cia respond cia wä kä ara bia wä lat na. Bia boydun bia kam nhial mɛni puɔ̱ny coordinator bia wä lat ram mɛ ji̱ ram mɛ jiɛk yɛr nɛ kɔ nuɔɔrä. Gaŋ ram ci thiac wi̱i̱ kɔam kä moc jɛ kɛ ku na lɛ ja lat kɛ jiɛk jɛ ram mɔ. So nɔmɔ go̱rɛ bia lat jɛn kul tek ɣöö mɛni duel gɔ̱r yi collapse mɛn ŋuni ci ti ŋuan yi jiɛk ji̱ kɛm ko UN yi lɔc jiɛk a ta̱a̱n lɛ ram mɔ jɛ kä ca luaŋ a wuɔc. Kä camp coordinator ko cɛ rɔ lɛ la diɛl lɛ mɔ ku ram mɔ lɛ moc kɛ yio̱w ku ŋal kual refugee bɛ ku lɛ kam ram mɔ. Cɛ kɔak mɛn tëë diaal ɛ aŋun livelihood things tëë a kam asset tëë a kam refugee cɛ wä kan pɛc pɛc kɛ dhor na dharan ya pɛc ɛ ŋun ɛ talac ɛn ɛmɛ duŋ ŋa̱t ɛ kɛ cɛ kɔak ɛn diaal. Kɔak diaal tëë kɛm ɛn diaal ɛ kan organizational asset. So kɛn document tɔ̱tɔ̱ mëëdan ci nɛy kɛ wä present kä UNHCR kɛnɛ guäth in kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ UNICEF. Ci nɛy lar a ciöl kɛ nɛy bikɛ ben jɔɔc ca wä ŋa̱c in ɣöö thuɔ̱k ci na wä ca keel ni wä jɛ kɛ puc cɛ keel ni kɛ yath piny dup tin ti bä rɛɛk. So kap kɛ na thi̱n kɛ thɔl kɛ yɔw. Kä thɔl kɛ na rɛy bɛ lɔak. So kɛn tɔ̱tɔ̱ go̱o̱rɛ jɛ yɛn youth go̱o̱rɛ jɛ bia respond bia dhil lar ko environment ti yɛn thi̱n ɛ gua̱a̱r di yɛn gɔ̱a̱r thi̱n di yɛn a luak. Kä raan kɛɛliw mi ca i̱ lath piny ram mi jiɛɛk mi thilɛ wi̱cdɛ duɔ̱ɔ̱r ko yɛn cieŋ jiɛɛk so ci cia pɛl thilɛ mi la luaŋ ɛ län. Kɛn kɛm mɔ kɛm tɛr kin nɔ bɛ thil mal bɛ nɔ Gambɛl kɛl kä tin thil kɛ mal kä Gambɛl. Ko cieŋ na jiɛɛk thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn camp chairman nɔ. So go̱o̱r jɛ ji̱ Gambɛl in la nɛy ti ŋa̱t bia guic thi̱n ɛ gɔaa bia federal te thi̱n bia guic. Kɛnɛ camp Pinyindu. Ɛ kɛn kɛm da̱ŋ rɛw ni jiɛk camp Pinyindu kɛnɛ camp in te kä tɛr ki̱di thaar pa̱a̱m kɛn kɛm da̱ŋ rɛw ni jiɛk. Inɔ. So go̱o̱rɛ bia guic ala camp chairman mɛ te mac jɛ cieŋ na jiɛk kä tum na mɛc la na dia näk ɛ ciek kɛl dia näk cieŋ i̱ so go̱o̱rɛ jɛ bia guic ɛ gɔaa ŋut tekɛ jɛ mac rɛy camp mɔ. Inɔ. Dhom ɣä mɛ mɛn a cie man cɛ kɛ käp ci gat nyiman cie kɔn dhɔm ni cu wä käp ni guan ci pa̱ny la kol yieen puɔ̱nydɛ. So tɔ̱tɔ̱ bäkɛ di humanitarian janikɛ humanitarian law. Ɛn kun ŋɔal ŋun ŋuɔ̱t kɛ ka̱a̱ni. Ɛŋu ca kɛp ɔ raan federal mɛ bɛ lat mi thuɔ̱k ɛn ɣöö dee camp chairman dee mɛn a dhom ɛ cie mani kä lɛl ɛ ŋa̱t di. Kä yɛn ɛnɔ. Ɛ koc gua̱n dui̱r la pälɛ bɛ ku yɛn ram ya duɛt duɛt i̱ ko ca duɛt dui̱r wadɛ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ dee kul tuɔɔk di. Jaathin ɛn kɛn buny jaathin la wɛ yɛn ram dham kɛ ni ciekdɛ. Kä tɔ̱tɔ̱ kɛn näk kɛn na. Ko mi ro̱l la ro̱l nuɔ̱ɔ̱ran tamɛ ŋäc kɔn ɛn ɣöö ram mi ca yɛn kä ya ciek dham dee ran näk. Mɛn kula kɔc lɔc ran ɣöö mi a puɔ̱ny ram mɛn dhɔm ciek ca kɛp ca yieen. So kɛn tɔ̱tɔ̱ go̱o̱rɛ jɛ bia guic thi̱n ɛ gɔaa ala camp Pinyindu kɛnɛ camp tɛr ki̱di yɛn ji̱ Gambɛl. Bikɛ Gambɛl moc ɛ thil malkä ɛ nyɔk bär kä ɣöö gɔny kɛn ɣöö tëë New Land go̱o̱r kɛn ŋa̱t go̱o̱rɛ bia wi̱cdun lath piny ɛ gɔaa bia gɔny kɛ bum kä cua kuany ni pany cam jiɛc ti la mɔc yio̱w bikɛ wä lat ni baŋ bikɛ wä yic thɔŋ mi kä parliament kä Gambɛl kä ŋa̱t kä Addis. Kɛ ɣöö buny ci kɛn te riɛk tɔ teni pa̱ny kɔn riɛk kɔn nuɔɔrä kɛ ɣöö la kɔn cial kɛ gɔaa bia mɛt bia lat mɛ la riɛkdun kä ŋa̱t bia naŋ ni nɛy ti nyɔt nyɔɔt ya moc yio̱w bi kɛn wä yic. Tha̱a̱ŋdiɛn kui̱c kɛn thok buny tha̱a̱ŋdiɛn kɛn ya yic kɛ yio̱w ya ka̱m bi rɔ duun an ya nyuur lɛp thilɛ mi thuɔk laar. So kuany nɛy ti thuɔk ti bia jiök bä yɛn kua̱r ɛn ɣöö cua dual thim ba lɛl yɛ Gambɛl ɛn cia wä lat jɔ̱ɔ̱r mɛ nɛy mɛ pa̱ny mi lat yɛn thuɔk. So ba kieth ɛn ba mal kä close kä kɛn mi jɛ näk na bi lia̱a̱ na bi cuɔ̱ŋ ba bɛr jiök kua nyuur kui̱dun. Kɛ Gambɛl mɛ ɛ dundun kɛɛl nuɔ̱ɔ̱r kɛ rɛk. Ɛn kɛn lat ni border ba border nuɔ̱ɔ̱r ba mal lat bɛr kɛɛl bi na cuɔ̱ŋ bi lia̱a̱ bɛ thuk thuɔ̱k ni li̱w tin ta̱mɛ ma cɛ gɔaa. So go̱r yɛ tɔ̱tɔ̱ bia wi̱cdun la̱thi̱n. Cua ŋa̱r kɛ issue ti bɛc bɛc ti bi kɔn yar for the future. Inɔ tɔ̱tɔ̱ dee kɛ lat yɛ walɛ ni cäŋ cɛ jɛɛny ba ɣöö ci lɔcdɛ jiɛɛk kɛn ti tuɔɔk ti kä kɛm ni da̱a̱r rɛw tɔ̱ kɛ Gambɛl kɛɛl. So dee lat yɛn ɣöö ti guiɛ kɛ gɔaa ni bia te mal. Bye bye.